أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita kembali pada pagi hari ini dapat berkumpul di tempat ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, nikmat iman, Islam, nikmat sehat, afiat dan umur, yang mudah-mudahan segala nikmatnya Allah tadi kita gunakan sebagai ibadah, lalu ditambah oleh Allah akan nikmat dan berkahnya kepada kita. Dan mudah-mudahan kita semua senantiasa diberikan Allah kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan dipanjangkan umur dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita berataan hidup beriman, mati membawa iman, husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Pasal yang ke-11, lapas-lapas adzan dan iqamat beserta jawabannya. Jadi kita sudah membahas yaitu tentang adab adzan semalam. Nah, sesudah kita melakukan adzan yang luar biasa banyak kelebihannya semalam sudah kita jelaskan. Kemudian ada lapas-lapasnya. Nah, inggih. Karena apa? Penting juga biar. Karena penting apapun yang kita baca, apapun yang kita maksud dalam bacaannya itu, bagusnya lagi bacaannya pas, hurufnya pas, tajwidnya pas. Walaupun hatta lain Quran. Misalnya lain Quran. Kalau Quran wajib pas. Artinya apa? Amunnya Quran itu kalaunya bujur dapat pahala, amunnya kada bujur kada dapat pahala, bisa jadi dosa. Itu apaan lagi tak? Lah kalau Al-Quran itu membaca Quran itu hukumnya sunnat. Cuma ketika membacanya wajib bertajwid. Nah itu Quran. Selain Quran pang kita barang aja lah, doa misalnya, salawat misalnya, zikir misalnya, bebarang aja lah istilahnya tak. Asal tabaca aja, mun kawa jangan. Jadi bagusakan hurufnya, bagusakan lapas bacaannya. Nah inggih, karena ketika kita membagusakan bacaan lapasnya itu menambah khusyuk di dalam hati kita. Inggih, kita kadang-kadang amun kada khusyuk di hati nih, kada khusyuk, kada ingatan. Contoh berdoa aja kada ingatan apa yang kita baca. Kadang-kadang asa satu metuntung. Karena apa? Karena kada dihatiakan bacaannya. Nah, inggih. Itu satu pertama dulu. Inggih, kalau pang misalnya asal maknanya aja, misalnya asal artinya aja, biar doanya hurufnya lapasnya tak salah-salah atau tak tinggal-tinggal sapalih, itu kada bagus juga. Jadi bagus-bagus lapas-lapasnya tak. Inggih, nyadap kata-katanya deminta. Ba'amal baibadah inya ba'amalan gitu, ba'amalan bacaan. Inggih, sayanya kada mau kabul sama pada baimbai ma'amalakan, sama pada ma'ambil amalannya lawan paguruan. Sayanya kada kabul, kawan kabul seorang kada, soalnya bacaannya salah. Mau macam itu. Lah, nah mau macam itu.
Nah, jadi kita bagusakan bacaannya, ulanglah. Doa kah? Biar doa. Biarpun doa, biarpun zikir, biarpun sholawat, tetap bagus juga dibagus-bagusakan lapas kalimatnya. Nah, inggih. Nah, kembali. Jadi ada lapas-lapas azan dan iqamat lah, nah beserta jawabannya. Nah, inggihnya kayak itu pian lah. Orang nang azan semalam sudah banyak benar kelebihannya. Cuma nang dapat kelebihannya itu apakah orang nang azan itu tihajakah? Kita nang mendengar ni asa kapinginnya juga. Amunnya macam itu aja kata-katanya orang azan dapat pahala genal benar. Bahkan diantaranya mendapat pahala orang nang sembahyang sebab panggilannya. Han gana bener pahalanya berapa? Kuna orang kau sembahyang berapa? Kuna kau kalanggar ke masjid sebab inya mengiau ajan tadi ganalnya pahalanya. Amun macam itu aja ya nang berabut tuh. Berabut ajan jadinya. Inggi kereta pakai lagi kaum. Yalah inggih kenapa garang mun berabut. Nah, yalah kenapa hendak dapat kelebihannya. Nah, cuman ditambah pulang inggih riwayatnya kenapa? Inggih orang nang mendengar azan kemudian menjawab akan kata-kata azan lapasnya tadi sama pahalanya kayak nang azan. Nah, itu. Nah, itu pulang tambah ya nang kada berabut tuh. Malahan bahundungan jadinya kemajajan. Paham sebenarnya nang mendengar nih pertama dulunya nyaman mendengar pada membaca pahalanya sama. Lah inggih lah misalnya tah dulu kada berabutnya tugas na ajan kita tugas mendengarkan aja inggih lah inggih tugas mendengar aja nang tugas ajan nang mendengar lawan nang ajan sama pahalanya asal nang mendengar nih mendengarkan lawan menjawab. Nah di jawabannya pulang kita kaji. Jawabannya kita kajinya di sini akan datang. Bahkan di hadis lain lagi itu apa aja Nabi man qala misla ma qala hada yaqinan dakhalal jannah. Kata Rasulullah barang siapa mengata seumpama nang mengata oleh azan artinya menjawab inggih yaqinan dakhalal jannah maka balasannya adalah surga. Nang menjawab aja dapat surga apalagi na azan sama. Jadi kembali tadilah kita nih nggih bibinian apaan lagi kan kada kesempatan azan dilanggar bibinian. Nah, apa aja kesempatannya menjawab azan. Nah, jawab dengarkan jawab inggih jangan kena rahatan orang azan asik bepandiran. Inggih orang azan asik bepandiran bahkan orang azan kita ini hendak sembahyang hanya masuk ke masjid hendak sembahyang orang azan mana bagusnya sembahyang tahiyatul masjid kah atau mendengari orang azan kah? Nah jawabannya bagus mendengari orang azan inggih daripada sembahyang sunat. Jadi dengari ya dulu berdiri ya dahulu berdiri dulunya kan jangan duduk Pak makruh duduk berdiri ya dahulu. Kenapa tadi? Karena pahala azan lebih banyak mendengari daripada pahala sembahyang sunat. Kan jadi bisa memilih lah. Inggih sama tadi orang khutbah orang pengajian inggih misalnya orang khutbah Jumat kah apakah pengajian orang kita misalnya asik mengatik tasbih misalnya nah mana bagusnya bagus banyak pahala mendengari ilmu pada mengatik tasbih. Nah jadi tasbih lapas saja dahulu inggih kita ini tak ambil sapat karing ngarannya inggih haruan lapas kayak itu istilahnya artinya taganal pahala mendengari orang menuntut ilmu taganal mendengari orang babacaan daripada mengatik tasbih jer pahala bujur inggih cuma kayaknya kada terdengari lagi kena. Nah artinya saat inggih di lain ada aja waktunya maksudnya supaya kita bisa memilih sama bagus apalagi azan inggih ajan tuh jangan lagi misalnya lewat ajan sarung baca Quran satu pahala pahala mendengari ajan ganal benar. Inggih itu nang ibadah apalagi nang ada ibadah inggih asik misalnya bepandiran itu kan ibadah inggih asik misalnya bepandiran asik bagainya dan sebagainya inggih itu kan ada ibadah makinnya satop dulu
Nang ibadah sama ibadah aja basatop. Apalagi nang kada ibadah ini kada. Bayar orang aja makin banyaring pandir. Kadang-kadang ngaran jar ajan kok nyaringan dia. Ajan dasar nyaring. Ajan tuh memang memanggil tuh apa? Itu kan memanggil ngarannya. Ayo ke sini. Itu kan memanggil tuh. Oi ke sinian. Itu memanggil ngarannya. Ya leh, itu artinya apa? Azan itu kan panggilan. Wajar ya nyaring. Amun kada nyaring itu bisikan ngarannya. Yang ada mau bangun tuh jadinya. Yang kanu kagimitan ini kada. Ini sarik. Azan kan nyaringan azan itu dasar nyaring. Itu azannya nyaring lah. Nah inggi nang membuangi nang sampai nang ketika azan itu kan syaitan dan sebagainya itu bukahannya. Nah, jadi syaitan lawan syaitan, iblis ketika orang sembahyang, ketika orang azan tuh bukahan kada katuju inya. Jadi yang mun ada nang kada katuju orang azan, orang sembahyang ya bin itulah. Kada sama berarti. Nah, ini ada syaitannya bang di hati, memang bujur bang ada syaitan di hati, ada wadahnya nih di hati nih. Lalu kada katuju macam itu, kada katuju sembahyang, orang sembahyang kada katuju, soalnya kada penyembahyang sudah kada katuju pulang. Orang ajan kada katuju, orang majelis kada katuju sebagainya. Kenapa? Nanya memang adalah jaka bahasa wadahnya, asarnya dalam hati itu rumahnya syaitan. Kayak itu lah. Inggi padahal jakanya ikarasi aja, hadir aja, hilang enggak? Hanya kayak itu. Nah, kayak lah aja. Nggih. Nah, jadi kembalilah apalagi nang sia-sia nang dipandir nih nang kada ada manfaatnya juga. Inggih jika ada manfaatnya di balawan lah istilahnya amun kada ada manfaatnya bang makin naik jangan ya nang jar Nabi itu napa di antara orang nang bepandir nang sia-sia khususnya masalah dunia. Ketika orang adzan itu karena mewarisi matinya suul khatimah. Nauzubillah. Nah lah inggi orang bahari inggi orang ajan nang bakasnya barabah baduduk dohla orang nih garing ajan orang duduk dohla orang bahari itu menghormati oleh luar biasa hormatnya orang ajan tuh inggi kadang-kadang orang nang kakanakan tuh ini dibangunakan dohla orang ajan jar awas orang ajan jar jangan guring jangan barabah jar bangun orang ajan jar orang bahari itu menghormatnya luar biasa paham orang bahari itu jauh nang istilahnya anu bapandiran nang guring aja bangun dah lah bangunakan jan inggi marah kan mbak ajan guring pulang sanja inggi bangun saksi bangun kayak mbak grip aja guring pulang ada apa-apaan orang bahari itu hormatnya luar biasa dasar juga berkat juga hidupnya adik ini ada tahu orang ajan inggi disarikinya pulang nah ya inggi no ajan pulang nih jar nyata ya ajan sampai waktunya ajan pulang jar inggi lah. Nah apalagi nang sia-sia tadilah inggi kayak orang menuntut ilmu tuh inggi kita nih kayak kita pengajian ada pengajian ilmu ada nasihat dan sebagainya kita dengar tuh banyak dengar pahalanya daripada mengatik tasbih misalnya apalagi bepandiran inggi lah ini bepandiran lah kadang-kadang itulah inggi nangaran gurunya di rumah inggi nang murid nang mendengarkan di pulatar nah inggi asik di pulataran nih nah ya inggi asik di pulataran kenapa garang karena ya kayak itu bang sudah ya inggi kayak itu bang sudah jadi kembalilah nang sia-sia pun demikian inggi bahkan nang sia-sia aja jangan tadi ajan dan iqamat khususnya nah jadi kita sunat mendengarkan dan menjawabnya. Nah balasannya insyaallah surga. Nah inggih. Nah lapas azan dan jawabannya. Nah muadzin jar muadzin Allahu akbar ketika azan itu dibaca 2 kali bulik. Nah inggih. Nah mungkin pembahasannya inggih boleh 2 lah ada nang bernya mati dibaca kada bahinakan tuh ada nang dibaca rullah. Nah mungkin bisa mendengar orang ada nang Allahu akbar itu mati ra ngarannya. Inggih, ada juga nang roknya hidup. Allahu akbar, Allah. Bujur juga lah, bujur juga. Nah, bisa ya sudah. Nah, bujur juga yang penting belajar tadi. Nah, jadi kayak itu ilmunya boleh Allahu akbar, boleh Allahu akbar, boleh. Nah, gitulah inggih, boleh. Seneng jangan tuh jangan Allahu akbar. Jangan ada itu gitar aja. Inggih Allahu akbar jangan bilang pasien benar jadi gitar aja nang ngagarigitan lah itu barnya kapanjangan itu kada ada bang
Ingin jadi handap Allahu akbar, Allahu akbar. Boleh Allah bisa. Satu. Nah, nang mendengar mustami ngarannya, nang mendengar jawabannya apa? Allahu akbar, Allahu akbar juga. Bahkan di sini ditambah lagi marhaban bil qail adlan wa marhaban bis salah ahlan. Nah, nyata dulu nang biasa aja kayak apa nang mengata adzan kayak itu juga kita menjawabnya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ujar kita. Nah, ujar muadzin asyhadu an la ilaha illallah 2 kali. Jawabannya apa? Asyhadu an la ilaha illallah juga sama. Ujar muadzin bilang asyhadu anna Muhammadar Rasulullah 2 kali. Ujar muadzin jawabannya asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bahkan bisa ditambah di sini radina billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa bil islami midina. Atau ringkasnya tadi sambat nang kaya tukang adzan tadi asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita jawab juga asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadar Rasulullah. Nya di jana Muhammadur. Nah, kalau Muhammadur itu pasangannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu pasangannya. Kalau asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasul itu pasangannya. Ini dur terus. Inggih lah. Jadi pasangan. Kalau la ilaha illallah pasangannya Muhammadur Rasulullah. Nah, inggih. Jadi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu Muhammadar Rasulullah. Sudah. Nah, faidah. Nah, dibaca ketika mendengar muadzin mengata asyhadu anna Muhammadar Rasulullah akan ini salawat. Akan ini salawat. Nah, apa salawatnya? Inggih sambil mengucap 2 ibu jari. Nah, dan menjadikan keduanya atas 2 matanya. Maka insyaallah tiada akan buta dan sakit mata. Nah, inggih ada pian riwayat pertama bujur keduanya. Riwayat pertama di ketika muadzin membaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, adzan nih orang asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, inggih ketika jadi muadzin membaca itu kita bersalawat. Nah, salawatnya apa? Marhaban bihabibi wa qurrata aini Muhammad Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Marhaban bihabibi sekali aja baca. Marhaban bihabibi wa qurrata aini Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah apa aja. Nah, inggih hendak apa aja. Nah, itu dibaca. Inggih cuma caranya apa? Inggih dengan mengucup 2 ibu jari. Nah, ibu jari kita nih di apa ngarannya dikumpulkan. Nah, inggih dikumpulkan di apa? Dikucup. Lah dikucup tanya dicium. Inggih kada diliuri kada diliuri bujur inggih. Jadi dikucup aja. Nah, sudah ya. Anda ke mata. Nah, lah. Nah, inggih. Itu cara yang pertama lah. Inggih cara yang pertama. Nah, kemudian cara yang kedua. Nah, jadi ulun belajar ini cara yang kedua juga ada. Inggih cara yang kedua ini ulun belajar waktu itu lawan guru Wildan Salman. Nah, guru Wildan. Nah, kami berijazah barilah belajar langsung praktiknya. Jadi nang persi sidin ini persi pertama tadi muadzin membaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita membaca salawat tadi nang marhaban bihabibi wa qurrata aini Muhammad Abdul Syakir. Jadi baca imbai kada? Taimbai. Muadzin asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita membaca salawat taimbai berarti. Itu persi pertama. Adapun persi kedua, nah ini mungkin jaka ibaratnya itu lebih bagus lah, lebih bagus. Kenapa membacanya imbah? Muadzin membaca asyhadu anna Rasulullah imbah. Kenapa jadi imbah? Karena ketika muadzin inggih membaca asyhadu anna Rasulullah, kita tuh sunat mendengarkan, jangan bacaan itu tadi. Sunat mendengarkan. Amun kita tadi membaca salawat tadi, berarti kita nih tak imbah kada mendengarkan berarti. Nah, ini alasan yang kedua. Nah, jadi yang kedua ini kayaknya lebih afdal lah. Nah, jadi misalnya kita pakai yang kedua kayak ini caranya. Jar muadzin asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita berani aja mendengarkan dulu. Nah, hanya kita jawab asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, marhaban bihabibi qurrata aini Muhammad Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kayak itu bagus biasa. Nah, kenapa jadi bagus? Karena ketika muadzin membaca asyhadu anna Rasulullah, kita mendengarkan dapat pahala udah mendengarkan. Nah, amunnya kita babarangan tadi, inggih itu kan tak imbai ngarannya. Kada mendengarkan ngarannya. Cuma bagus, sama artinya boleh juga. Nah, memang ada kaitan di kitab. Nah, di kitab sini kaitan. Nah, inggih.
Jadi tasarah biarlah. Jadi hendak nang babarangan baimbai wan muadzin membacanya salawat tadi bisa, atau imbahnya tadi tuntungakan asyhadu anna muhammadar rasulullah jar muadzin, hanya jar kita asyhadu anna muhammadar rasulullah marhaban bi habibi wa qurrati aini muhammadin abdillah sallallahu alaihi wasallam. Nah macam itu bagus pinanya. Nah lah inggih. Satu, jadi apa, ada caranya tadi sudah yang pertama. Kemudian cara yang kedua, nah kami bahari lah cara menandak tangannya, inggih kayak apa? Kan ini di apa ngarannya, disampukakan, ditumpang lah, bukan nangka ini nggak ada. Lah ini apa ngarannya, Bapak ngarannya barasuk ngarannya. Nah jadi nang kami belajar dahulu tuh batumpang, nang kiri di bawah, nang kanan di atas, betumpang. Nah lah betumpang lah. Nah inggih cuma karena selain jari kita lunjuk, disampukakan. Nah kayak itulah. Nah inggih, nah lah kayak itu kami cara bahari lah. Nah sampukakannya sama jari kita lunjuk, sampuk talunjuk lah ini batang. Tuk mencari mana talunjuk biar ada, pun maaf ada ya kalau anak inggih talunjuk lah, inggih tuk mencari talunjuk mana aja. Inggih sama ganalnya oleh nah talunjuk. Cuma kan usah bener pang nang bilang nang curing bener kayak itu kan ada baik juga, nang asa-asa aja nah. Nah kayak itulah, nah kayak itu. Nah sadang aja lah. Nah inggih. Nah ini disampaikan kayak biasa. Nah lah inggih. Jagana asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya kita asyhadu anna muhammadar rasulullah marhaban bi habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah nang digusuakan nang di sini mana kukunya ada nang ini. Apa ngarannya nih? Apa ngarannya lain kukunya lah. Nah inggih, nah sudah kalian nang kukunya no aja lain lah apanya ngarannya, paparutannya. Nah jadi parutnya jadi asyhadu anna muhammadar rasulullah, jar kita asyhadu anna muhammadar rasulullah marhaban bi habibi qurrati muhammad abdullah sallallahu alaihi wasallam. Nah sudah. Nah, 2 kali kan ini 2 kali aja lah. Nah, inggih kayak itu caranya lah. Nah, ulun nang belajar. Jadi ada caranya, inggih ada kaifiatnya. Ya, adapun cara membacanya 2. Bisa beimbai lawan ajan, bisa imbah ajannya, imbah membaca asyhadu anna rasulullah tak bisa pian. Nah, tasarah pian aja. Yang penting pian ada ilmunya. Nah, kata kalih ada ilmunya. Kayak sama juga ya, besiwak sunat. Inggih ada caranya, tangan mandak siwak ya alhan. Ilmu pulang tah. Kadang asal siwak aja tah. Oh hanggus terus itu no, yang berdarahan tah. Salah mengikuti begenggam kayak ini salah. Lah ngalih ono manunya. Nah, Bapak kayak apa? Nah, semalam ada salahnya lah inggih. Nah, dibagi jari gini nang 5 nih. Pun maaf nyalain labihan, pun maaf lah. Nah, inggih kan bapaknya ada labihan inggih. Nah, nang inggih jari nang 5 ini napa? Nang di luar 3 jari, nang di dalam 2 jari, nang di dalam nih kalingking lawan ibu tangan. Di dalam artinya di dalam ngaranna nah. Lah inggih jari kita lunjuk tangah lawan jari gimanis ka ngaranna. Nah hantuna mana? Di tengah lah. Ayo di tengah Tuhan. Inggih. Nah, jadi jari kita lunjuk, jari tengah lawan jari gimanis di luar. Nah, ikutinya kayak itu. Nah, nyaman. Kalau lah no nyaman. Lah kalau minyak ini ngalih ya. Ngalih kayaknya. Nah, ya lah inggih atau kayak ini. Nah, makin naik kalau ada dapat kayak ini. Lain pulang jadi ada caranya lah. Nah, supaya kita tuh apa jarang bahasanya jangan bahapal. Belajar. Nah, jangan bahapal, belajar. Nah, bujur lah. Nah, itu faidahnya. Apa faidahnya apa? Insyaallah inya kada penyakit mata baik buta, kaur dan sebagainya. Sudah kaur wamjar. Mudahan ampih kayak itu nah. Mudahan ampih kan bisa juga ampih ngaran ampun Tuhan juga sama aja nih matanya sama aja ampun Allah taala jaman jadi akan muntar mampihakan nyaman aja juga. Nah, cuman yang belum kaur nih, pang nyata dahulu. Ya lah yang belum kaur nih inggih. Ya itulah istilahnya faidahnya supaya jangan sakit mata, jangan buta dan sebagainya. Lah ini matanya perlu juga dipelihara ya lah. Nah inggih. Karena apa namanya? Karena bacaannya tadi adalah ya salawat istilahnya lah. Salat itu pandingin mata dingin. Kan mata nang panas tuh ya nang sakit mata panas mata tuh. Nah inggih. Nah inggih. Nah itu kelebihannya tadi faidahnya. Nah kemudian lagi ujar muadzin hayya 'alas shalah.
jar kita membaca hayya shalah julah lain la haula wala quwata illa billah. Itu nang paling handapnya nang kami biasa tah. Jangan hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Salah. Bapang napa sautannya la haula wala quwata illa billah. Cemita inggih bisa ditambah Allahumma ja'alna minal khashi'in, Allahumma ja'alna minal khashi'in. Ya Allah, jadikan kami daripada orang nang sembahyang khusyuk. Ini memang pangleh inggih dalam sembahyang itu rohnya sembahyang itu khusyuk. Rohnya sembahyang itu khusyuk. Berarti kalau kita sembahyang gawiannya itu ngarannya awak badan jasad ngarannya. Jaka disilahkan toh khusyuknya pang rohnya. Berarti jasad amun kada baroh tak guna, artinya kada ada manfaatnya. Nyaleh inggih orang mati ngarannya mun kada ada rohnya. Nyaleh kada ada baguna, berarti kada kau bagarak. Kai itu juga sembahyang asal sembahyang aja cuma khusyuknya kada ada. Ingat di hati nih. Kenapa nang diingatkan di hati? Pertama khusyuk nang paling rendah, anggaplah kita nih rendah paling sudah. Khusyuknya paling ingat gawian sembahyang. Inggih mulai mangkat mulai berniat sudah paham. Ingat nangaran niat itu 3 macam. Sahja ko sembahyang, fardu, zuhur, qasad, ta'arud, ta'yin ngarannya. Nah 3 macam. Ingat sudah Allahu Akbar, ingat di hati. Gawian sembahyang. Ketika takbiratul ihram Allahu Akbar, ingat bacaan takbiratul ihram itu rukun qauli nang wajib disambat, wajib bujur, ingat pulang. Kaina baca Allahu Akbar kabirau, bagus bacaannya, mengatakan bacaannya. Kaina Fatihah mengatakan bacaannya. Ketika ruku mengatakan kayak pak ada ruku, i'tidal kayak pak ada i'tidal, jaga tomaninahnya, jangan sampai tangan ini geliwang-geliwang. Nah, jangan. Sujud kaina kayak pak anggota 7 ketika sujud diandak, dahi wajib terbuka. Nah, itu yang diingatkannya. Itu khusyuk paling rendah sudah. Marah kita rendah ada bapak inggih rendah tapi sakulah juga daripada tinggi-tinggi ada sakulah juga misalnya tuan inggih artinya khusus kisah Allah Ta'ala cuma kasih sembahyangan juga kan kada jadi masalah kada jadi manfaat juga itu kisah Allah Ta'ala pandiran kisah hibat pandiran cuma sembahyang kada juga balang kambingnya juga sembahyang itu ngarannya mahayal. Ada kita biar khususnya aku juga tapi ingat pang Tuhan cuma aku mengingatkan gawian sembahyang tuh Pak aku ingatkan inggih gawian ruku tuh Bang kayak apa ruku tangannya di mana sujud anggota 7-nya kayak apa inggih dahi 2 tangan inggih lintuhut 2 telap 2 parut jadi gibatis nih bandak bujur-bujur itu Pak aku ingatkan itu nang bagus sudah cuma sembahyang ini pandiran kada aja bilang atas langit ya nang di atas langit tinggal nih lah ingin apa sembahyangnya kan kakaruan juga Mbah No. Nah, nyaleh aja kita mengaku orang biasa aja banyak dosa ini biasa aja khusyuknya tadi menyatakan gawian sembahyang itu khusyuk udah biar. Inggih karena banaik aja pian karena banaik aja insyaallah ngaran Tuhan juga nang memberi ilmu itu Tuhan juga karena banaik aja nang ingat lawan Allah Taala nang angkat tanganku Allah Taala menguasakan aku Bapak Andien menguasakan aku membaca Tuhan juga inggih nang dibaca ini pujian lawan Allah Taala nang memberi kuasa Allah Ta'ala juga umaraminya. Nah kita baca salawat dan menguasakan Allah Ta'ala juga salawatnya lawan siapa lawan Rasulullah juga umaraminya berarti nampak gawian Tuhan itu kan hampai aja kaina senang nyata dulu gawian sembahyang dulu di musuhakan ini kada kisah lawan Tuhan cuma gawian sembahyang salah ada mau ingin kada mau lah, ingin bacaannya kah salah, bilang kada aja pang muni kisah lawan Tuhan, cuma bacaannya salahnya sembahyang, Fatihahnya salah, takbirnya salah, kada mau juga itu, kada hasil juga ngarannya, gitu lah. Jadi kita nih kalau nyanu aja khusyuk di gawian barang, khusyuk di bacaan barang, nah itu dah nyata lah. Nah ingin kena diberi Tuhan aja, kena lawas, ingin mungkin kada lawas kan diberi Tuhan aja lakas saja juga, nang kisah nang ingat lawan Allah, ingat ini gawian Allah. Ini nang menguasakan Allah aku beribadah tujuannya Allah kadagan siapa kadaganku kadagan surga memang inilah gawian sagan Allah juga nah kaita ada aja sampai nah jadi kembali jadi apa ngaran khusyuk tadi itu yang pertama dulu memang kita usahakan ingat gawian sembahyang baik bacaannya baik pekerjaannya ingatkan itu khusyuk sudah sederhana aja nah ingatkan kayak apa bacaan Fatihah kayak apa nangaran gawian sujud kayak apa nangaran tahiyat ingatkan bacaannya macam itu khusyuk sudah karena khusyuk tadi apa ruhnya sembahyang
Inggih, ada lagi mengatakan apa? Itu nang kaya sembahyang itu nang kaya kita nukar emas. Inggih nang ngaran sembahyang itu kartasnya, kuitansinya. Adapun khusyuk itu emasnya. Mana baharaganya? Baharaga kuitansia talarang pada baharaga emas jelas ya. Emasnya kuitansi itu kada ada harganya juga, emasnya kada ada. Ya lena kuitansinya jarang, kalau jual emas mana emasnya jarang, kada dapangnya, kada baharaga itu. Bisa dengan 1 kilo, ya barang 1 kilo 5.000 oleh kartas nih artinya nih. Nah ya inggih lain ini emas nah mana kuitansinya kada dapang kuitansinya misalnya kuitansinya rusak nah kayak ini aja seadanya kada apa juga asa emasnya. Nah istilahnya tuh pulang jadi harganya tuh larang bener khusyuk tadi. Nah ini penting juga pang kadang-kadang bisa kada ditukari orang juga pang mun kada ada kuitansi mencuntan naik kamjar ya le yang kuitansinya kada ada mencuntan naik keduanya mun kali jar bisa juga artinya sama penting lah roh juga penting oleh jasad pangnya penting juga amun kada ada jasad kayak sembahyang rohnya aja sembahyang lah kada ada aneh benar itu. Nah kan jadi sama penting lah jika dua-duanya dikaji lah. Cuma kalau nyebab penting-pentingan tadi penting lagi roh penting lagi khusyuk kalau penting kalau padahal sama penting juga. Nah kayak itu inggih. Nah, mudah-mudahan kalau khusyuk dalam sembahyang kita nih lah. Nah, ibadah umum khususnya berdoa khusyuk, ingin berzikir khusyuk, baca salawat khusyuk. Lah itulah nilai tambah ibadah nih. Nah, lah supaya kita nih ibadah nih tambah nilainya. Kalau kita beribadah asal baca asal gawi, kayak itu Bang sudah. Inggih padahal sama aja sembahyangnya 2 rakaat subuh. Cuma nang saya ikung ini biasa subuh udah salam udah cuma nang orang nang khusyuk nih sapalanya inggih sapalanya apa tadi asa beisi pang sembahyangnya kadang satu mah tuntung udah kayak itu bang saban hari gawian kada dinya ada beisi sedikit ada apa jangan nilai lebihnya. Nah macam itulah. Nah macam salawat khusyuk ingat akan Rasulullah seakan-akan ada di hadapan kita, membaca zikir beribadah seakan-akan Allah Ta'ala ada di hadapan kita, jadi bertambah nilai ibadah dia. Nang nyata dulu kita beribadah tanang ya tanang oleh nyaman beribadah asa diri hati Allah Ta'ala baharaga benar asa diri hati Allah Ta'ala beribadah nih asa di hadapan Rasulullah membaca salawat kan nyaman nih. Nah itu tambah nilai ibadah ngarannya. Nah inggih khusyuk ngarannya bahasa Arabnya. Nah kembali. Nah kemudian jar muadzin hayya 'alal falah. Ujar kita menjawab la haula wala quwata illa billah. Bahkan bisa ditambah Allahumma ja'alna minal muflihin. Ya Allah jadikan kami daripada orang-orang yang mendapat kemenangan. Nah karena orang-orang sembahyang tadi hayal shalah ajakan sembahyang kawa sembahyang barinya falah tuh sudah. Falah itu artinya apa? Menang lawan apa? Bakalahi lawan nafsu. Karena nafsu ini sebelum tunduk si nafsu ini sebelum tunduk nangaran nafsul mutmainnah tunduk artinya patuh artinya inggih sebelum itu si nafsu ini pasti melawan nang di hati kita nih pasti indah beribadah itu pasti karena ada nafsu. Nah cuma ketika orang kau beribadah kita lihat orang salih beribadah kada malas-malasnya rajinan luar biasa kada bernafsu kah ada nafsunya cuma nafsunya mutmainnah tunduk sudah. Nah ingin nang nafsunya tunduk itulah kawangarnya mengalahkan si nafsu. Nah lalu hayya 'alal falah. Nah berarti orang nang kau sembahyang tuh menang terus. Orang nang kau sembahyang beribadah itu berarti orang nang mendapat kemenangan. Orang nang kada kau sembahyang kalah gitu. Kalahnya nah inggih ya sama kayak orang misalnya ada kalian nang jar Nabi orang nang apa sarik nih orang nang sarik lalu inya kawaman hani sarik badiamnya itu nang hibat itu nang harat itu nang jagau amunnya misalnya sarik lalu magahi orang mamamai orang menampar orang menyakiti orang itu kada jagau itu kada harat kenapa kadang kalah lawan nafsunya. Orang nang kadana orang nang walhal kuasa membalas kuasa menyariki kuasa menyakiti jakanya hendak toh lalu inya ditahaninya itu nang hibat jar Nabi itu nang jagau kawa melawan nafsu Allah nafsunya itu nang hibat amunnya nang dilampiasakannya dimamainya dipukulnya dan sebagainya itu kada wani ngarannya itu kalah ngarannya kada jagau ngarannya Allah lawan nafsu.
Nah, inggih kayak itu juga. Orang nang kau ibadah berarti menang. Menang lawan siapa? Lawan si nafsu. Mun kada kau ibadah Bang, kalah itu ngarannya. Kalah lawan siapa? Kalah lawan nafsu. Nah, jadi apa ketika kita mendengar hayyal falah, jawabannya nah ringkasnya la haula wala quwwata illa billah. Nah, bisa Allah menja'alna minal muflihin. Ya Allah, jadikan kami daripada orang-orang yang mendapat kemenangan. Nah, kemenangan itu bahagia luar biasa lah. Jadi orang yang beribadah itu bahagia karena merasa menang, Bang. Lah. Dan pulang kebahagiaan nang bujur lah. Arti nang bujur itu nang sampai ke dalam hati, nang memang membekas dalam hati. Itu kebahagiaannya satu ketika beribadah kepada Allah. Itu nang bahagia bujur nang kayak kita nih, misalnya bahagia bujur nang hadir majelis ilmu, majelis zikir, majelis salat, kita dapat kebahagiaan nang bujur insyaallah. Kenapa? Karena kalau kebahagiaan nang kada dalam ibadah itu kebahagiaannya majas saja, kada bujur. Buktinya kada bujur inggih napa tadi? Imbah tuntungnya baramian, imbah tuntungnya bersenang-senang, buliknya sadih pulang. Lah sakit hati pulang, galau pulang. Kenapa? Karena kebahagiaannya kada bujur. Cuma mun kebahagiaan dalam ibadah itu nang kebahagiaan nang bujur. Inggih hadir majelis ilmu nyaman hati, tenang hati. Yalah inggih nyaman Bang. Di rumah kada kawa barabah kada kawa taguring, datang ke majelis ilmu hanyar duduk mantok dah. Artinya tenang hati, nyaman. Kada pikir lagi nang di rumah baras habis, kada pikir lagi. Nang di rumah inggih hutang banyak, kada pikir lagi. Ya nyaman. Nah, yalah inggih. Cuma nyamannya ini insyaallah sampai ke rumah bulik pulang enak. Nah, itu berkatnya bidalawan kesenangan, bidalawan kebahagiaan nang didapat ketika baramian bida. Inggih, ketika baramian kesenangan inggih, oh nyaman rami pang no inggih bayar bulik menangis habis duit. Inggih kada kau lagi akan makan esokhan misalnya tuh lain orang ibadah habis duit sagana ibadah esoknya Bang kada sakit hatinya malah apa alhamdulillahnya kawas sapala mengabdi ibadahan Tuhan paham diberi Tuhan pulang kaina karena itu istilahnya. Nah itu Bang, jadi kebahagiaan nang bujur, kesenangan nang bujur adalah di dalam ibadah bujuran. Rasakan bedanya senang dalam ibadah lawan senang baramian tuh beda jauh beda. Kenapa bedanya? Nampak kalau kesenang dalam ibadah tuh kayaknya kita bawa bulik, artinya merasap kemana-mana nyaman, di rumah tenang jadinya. Inggih di rumah nyaman, keluarga nyaman, jadi merasap. Lain kebahagiaan nang kada ibadah itu satu maat benar, ampih hama. Rami bakawanan inggih salahnya napa bayar bulik disambet kawan bahagianya satu mat bener padahal itu seorang betul yang beri makani salahnya bayang tuh mau kamu menyembati aku jangan itu kebahagiaan lawan kawan tuh contoh tah. Nah inggih. Nah jadi ambil kembali jadi baca apa sautannya hayyal falah la haula wala quwwata illa billah Allahu ja'alna minal muflihin. Nah inggih. Kemudian jar muadzin lagi as-salatu khairum minan naum pada subuh. Nah, ini jawabannya apa? Shadaqta wa bararta wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Jadi shadaqta wa bararta. Nah, itu ada mengatakan yang paling handap shadaqta wa bararta. Karena apa artinya? Karena ketika jar muadzin as-salatu khairum minan naum, bahasa kitanya sembahyang itu lebih baik daripada guring. Bahasa kitanya jar kaum nih bagarakan berarti bahasa kitanya jangan dibahasakan itu napa sembahyang lebih baik daripada guring. Kalau jawaban kita napa sadaqta wa bararta bujur pian inggih pun pian bujur. Nah itu arti sadaqta itu bujur pian. Wa bararta bagus pian itu sahutannya wa nahnu ala dzalika minasyahidin nang panjangnya. Nyata sembahyang bagus pada guring jauh benar. Jauh benar itu inggih. Mun hendak juga tuh, hendak juga kan bulan puasa, kadang-kadang teh bakal sahur, ambah subuh. Jadi mun kaum hendak tuh sahurnya pertama jangan kasawatan. Istilahnya nang 10 menit lagi atau 5 menit lagi imsak tuh sadang supaya jangan guring. Karena guring pian limpar subuh, mengarasi sahur sunat subuh malandau. Itu nang banyak. Jadi kayak nang bagus tuh kiatnya kayak teh 5 menit lagi imsak, 10 menit lagi imsak sahur aja tuh bertambah 2-3 piring makan sahur aja. Inggih makan.
engge jaka iban nang abahnya bisa baroko sawat jaka nang omahnya itu sawat aja babasuh piring. Nah lalu orang azan nah mandi sudah engge sembahyang subuh hendak benar juga guring aja imbah subuh walaupun makruh cuma tadi kan kita menghilangkan nang meninggalkan sembahyang tah. Nah, kadang-kadang tuh misalnya tah amun kawatis ambah isrok pang guringnya. Cuma kada kawanahani juga aja imbah subuh walaupun kata-katanya makruh pang inggih cuma menghilangkan nang malandau sembahyang subuh teh. Ninggi imbah sahur hinggaan guring iya jam 7 subuhnya tahu aja amun guring itu mati artinya kalau digarak kayak nah tahu aja sudah inggi jakanya diugah diangkat orang toh ya linggi tilam ke dapur ya tuh kada tabangun juga guring benar itu tahu aja. Nah itu kayak itu aja kiatnya tadi ambah hendak subuh sahurnya jangan sahur benar jadi kena imbah subuh amun hendak benar guring aja guring cuma kayaknya amun mandi basubuh ampih mengantuk. Nah engge siger nya paling hendak karena tadi jam 7 mengantuk pulang. Nah aja nah jam 6 jam 7 aja guring pulang madar bang. Nah engge nah jawabannya sadaq sabarata. Kamu dijin muadzin Allahu akbar jawabannya Allahu akbar. Jangan muadzin la ilaha illallah jawabannya la ilaha illallah. Nah itu jadi yang ringkasnya aja kita nang adzan dapat pahala azan kita nama dengar dapat pahala nang mendengar sama lawan nang azan tadi. Nah jadi tugas kita mendengar jawab juga dan dengari. Nah inggih. Kemudian yang kedua lapas iqamat dan jawabannya wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barokahnya.